Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salirik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, dijago Talang jo Kurinci, Gunuang Sago jo Gunuang Bungsu, di sinan lingkuangan ranah Minang. Di Ngarai Sianok ambo kini, sinan babukik bakoto-koto, batobiang curam, lerengnyo licin, suliklah raso ka manompuah. Sabab baa dek baitu, kalau sarupo batang pisang, kulik lunak manganduang aia, daun tatadah jo manampuang, pucuak bulek kuniang bakucuang, kok tibo jantuang manjuluak, ibo dek tandan ka binaso. Kalau sarupo urang balayia, kok kancang angin di tongah, kami nanti galombang suruik. Kok bakato kami di nan tidak, indak tarocak di limbago, indak batenggek di pusako, malu tatupa bakeh kami, aran tacoreng pado koniang, buruak babarito di nagori. Panjang dibuhua kok tak mungkin, elok dibawo ka pamunta, ndak usah talotak pek kumpalan, nan ka jadi sosi bungo jo daun, adat bajalan sandirinyo. Urang Padang marontang bonang, dirontang madok ka maek, singgah dahulu di simpang tigo. Jikok dirontang namonyo panjang, elok dipunta nyo singkek, singkek sagiro ka paguno. Abih itulah, dunsanak Inyiak Sarugo, basuo kito baliak pado ari kini, di suasana yang beda. Tentunyo bak kecek urang, alam takambang jadi guru, di sinan rasio ka tabukak, ibrah dan pelajaran kito ambiak. Mako kini, walaupun dalam suasana pandemi, tetap juolah kito patuhi protokol, baiak kesehatan, baiak jaga jarak, physical distancing, dan lain-lain. Kemudian, salam-salam untuak dunsanak kasadonyo, baiak nan sadang sakik, nan sadang sehat, nan di rumah, nan di masojik, nan di surau. Mudah-mudahan tahindar dari sagalo bantuak panyakik. Kemudian baitu, nak jan panjang bana ambo mangecek, dek lai batigo kami kini, tukang dendang ado, rancak balagu kito gak sajamang kan baitu. Inyiak Zaki ko urang pandai malagu, badendang, manari pandai. Cubolah agak satunggak. Kan yo baitu, Nyiak? Iyo, Nyiak. Jadi, kalau kito mangana Ngarai Sianok ko, iyolah takana sabuah lagu. Nah. Ha, ko mancaritokan tentang keindahan Ngarai Sianok. Apo dek lagunyo? Rancak candonyo Ngarai Sianok, di panorama diliek patang, liku baliku aia babelok, tabiangnyo suram deh mambaok karam. Itulah sapinggan lagunyo, Nyiak. Pandai. Jikok didonga buah kato, disimak buah nan tadonga, iyo dalam maknanyo. Ndak dapek ambo mandakinyo, tak dapek diri manuladan, tak bisa ambo manyontohnyo. Sabab baa lah dek baitu. Lereng ko curam, tobiang ko licin, suliklah raso ka manompuah. Namun samantang pun baitu, niat di angan ko iyolah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato, basuo kini kito batigo, kan baitu. Dek Inyiak baa kiro-kiro, nan tarigi nan takilan, tarigi-rigi di ati, ko tu lai basamo ka muko kan lah. Yang takana dek ambo ko, baa kok bisa dong Ngarai Sianok ko, Nyiak? Baitu yo. Iyo. Nan ambo kini dapek koba pulo. Ngarai Sianok ko memang lah suratan Tuhan. Ndak bisa lai kito kaji baa dek ado, baa dek indak. Iyo. Cuma ado pelajaran nan bisa kito ambiak. Kini ambo manjaweknyo ndak bardasarkan akademik. Kalau nak diuji sacaro akademis, beko bisa dilakukan penelitian, datang kamari baa dek ado Ngarai Sianok. Cuma, dek ado Ngarai Sianok ko adolah panyebab adonyo Gunuang Marapi jo Singgalang. Nah, baa dek ka situ putarannyo. Sabab, kalau kito kaji, Gunuang Singgalang jo Marapi tu ndak togak surang. Tu ndak urang mambuek. Ado nan manogakkan. Nah, sialah itu, tentu itulah Yang Maha Kuasa. Tapi di baliak itu, sababnyo ado Gunuang Marapi jo Singgalang ko, itulah dek sianoknyo. Sianok-anok sajo. Kalau anok-anok lah turun sajo ngarai ko. Itulah nyo jadi Gunuang Marapi, naiak ka ateh. Naiak ka Gunuang Singgalang. Kalualah Marapi cako. Itu sababnyo dek ado Gunuang Marapi cako. Bak kecek urang kan, ado bukik, ado lurah. Ha, kan model itu. Ha, ikolah contohnyo di tongah-tongah Singgalang jo Marapi. Ado ngarai. Ha, jadi tanah nan cako naiak ka ateh. Ha, naiak ka ateh. Ha, itulah dek ado Gunuang Marapi, ado pulo Ngarai Sianok. Ha, tu itu tumbuah tanyo ciek lai. Baa kok ado bukik, baa kok ado lurah, baa kok ado nan tinggi, baa kok ado nan rondah. Mako di situ bisa kito ambiak kesimpulan, kalau ndak ado nan tinggi, ndak ado nan rondah, ndak ado angin. Ah, baa kito ka malayang-layang. Jadi di situlah disusun dek Yang Maha Kuasa, bahwa kekuasaan itu ndak bisa kito ukua jo logika, kadang-kadang bisa masuk akademik, tapi kadang-kadang indak. Mako di situlah ado kekuasaan Beliau. Kalau data sakiro-kiro model iko, tentu ndak ado angin, ndak ado yang berhembus dan lain-lain. Tapi dek ado nan tinggi, dek ado yang rondah, ha, di situlah angin tu baputa baliak. Ha, di sinan iduik ko mako sonang. Ha, model itulah kiro-kiro. Situ bisa kito ambiak kesimpulan bahwa kekuasaan Allah tu yo di ateh segalanya. Nah, model itu ambo bisa manjawek. Nah, baa kiro-kiro lai tapaham dek niniak baduo? Paham, ya. Nah, lai paham, kan? Ya, kalau dipanjang dipaberai tentu ndak mungkin diuji secara akademis, tapi urang akademik lah muji. Ndak bisa ambo muji. Ah, contohnyo bisa juo kito ambiak kalau di Luak 50. Ini kan di Luak Agam kan. Ah, Luak Agam. Kalau di Luak 50, sobabnyo dek ado Gunuang Sago jo Gunuang Bungsu, dek ado Lembah Harau. Ah, kan iyo lah disusun dek Yang Maha Kuasa tu. Ado nan agak ka bawah, ado nan agak ka ateh. Ah, mako ado Gunuang Sago ciek, ado Gunuang Bungsu, ado pulo Lembah Harau. Jako nan Lembah Harau dek ka bawah, itulah nan ka atehnyo ka Gunuang Sago, itulah yang maambiak ka Gunuang Bungsu. Ha, cubolah tengok, dima yang samo model itu. Ha, Talang jo Kurinci model itu lah. Ha, bangarai pulo. Atau ado lah lembah. Ha, di situ bisa kito ambiak pelajaran. Tapi ndak buliah lah kito pikia-pikian bana dek baa ado itu, baa dek model itu, baa dek model itu. Ado nan ndak wajib kito pikian, ado nan wajib. Bak kecek urang cupak tu duo, ado cupak usoli, ado cupak buatan. Usoli tu yo dari Tuhan Allah Yang Maha Kuasa, nan buatan yo manusia. Nan manusia ko ndak bisa lai nyo mambuek semegah seindah iko. Itulah Yang Maha Kuasa. Ha, itulah dulu carito kito kini. Ha, jikok dipanjang amuah dirontang, elok dipunta nyo singkek. Masalah ambo mangecek, barito nan bukan ambo sampaikan, ha, malu tatumpa bagi ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.